Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Good night, how are you? Apa kabar semuanya? Hari ini gue masih pilek, hidung masih mampet, terus masih meler-meler juga. Kadang tenggorokan udah lumayan, nggak terlalu serak-serak. Terus tadi gue nonton YouTube, ada namanya sambal goreng kemangi. Terus akhirnya gue barusan belanja dari Wuli, dari supermarket, dan gue beli kemangi. Ini dia kemanginya. Nah, ini dia kemangi ini. Gue beli namanya green basil. Gue beli di Wuli. Modelnya kayak gini nih kemanginya. Jadi masih ada potnya nih, tuh masih ada potnya, dan ini fresh banget tuh. Fresh banget, dan kemangi di sini tuh gede-gede cuy. Ya tuh. Gede-gede kan? Kemangi gede-gede. Terus nih. Berapa sih harganya? Terus untuk tadi kemangi itu harganya mana ya? Segitu, harganya $2, which is sekitar 22 ribuan. Terus gue beli apa lagi? Gue beli karena gue pengen bikin Indomie soto pakai irisan irisan cabe ini. Cabe apa sih yang kecil? Cabe rawit. Gue beli ini nih. Beli sawi. Tuh sawinya tuh fresh banget. Segini. Ini baby choice sum. Itu harganya $1.80, sekitar ya 18.000, 20 ribuan lah ya. Segini 20 ribu. Terus gue beli apa lagi? Gue beli 2 tomat untuk nyambel nanti. Itu harganya ini 2 karena hitungannya per kilo. Jadi karena 2 ini cuman 200 gram per kilonya 55 ribuan. Per kilo 55 ribuan. Tapi karena ini gue beli cuma 200 gram, itu sekitar $1.58, sekitar 16 ribuan lah segini. 16 ribu. Terus gue juga beli ini namanya YY crab. Ini enak banget nih. Ini enak banget. Ini bihun. Ini harganya satu biji itu 65 sen. Jadi 2 itu gue beli $1.30, sekitar 13 ribu. Ya 15 ribuan lah. Terus gue beli mini Pringles yang original. Ini harganya lagi diskon 50%. Normalnya itu $1.80, sekitar 20 ribu satu gini yang kecil, ukuran 53 gram. Tapi karena lagi diskon 60%, jadi gue cuma bayar 95 sen. 95 sen berarti kurang lebih 10 ribuan. Terus gue juga beli ini, sama gue beli perbandingannya. Ini yang home brandnya si Wuli, dia juga keluarin kayak Pringles gini modelnya. Ini harganya lebih murah nih. Ini harganya ukuran 160 gram itu cuma $1.80, sekitar 20 ribu sekitar. Ini 20 ribu, ini 10 ribu gitu. Kalau yang lebih gedenya yang Pringles gedenya itu sekitar $4, 45 ribuan gitu. Nanti kita coba ya, ini yang original home brandnya Wuli sama Pringlesnya asli. Kita cobain rasanya sama apa enggak. Karena kalau gue lihat di sini, mereka itu sama-sama model
made innya itu made in Malaysia. Jadi gue penasaran rasanya, tesnya itu beda atau sama gitu. Udahlah, begitu aja. Ntar kita tungguin untuk video sambal goreng kemanginya. See you. Oh ya, satu lagi. Nah, ini juga nih tadi. Kemarin beli ini juga nih, beli namanya tempe kuning. Ini tempe kuning. Ini buatannya mana sih? Oh, made in-nya Australia. Namanya yang bikin itu Krisana. Ini harganya $3.25 tuh. $3.25, sekitar 35 ribuan nih. Segini 35 ribu untuk ukuran 280 gram. Ya udahlah. Coba Mami. Ini udah nih. Udah ya. Tapi ntar lihat lagi ya. Lihat hasil dari sambal goreng kemanginya. Oke teman-teman. Jadi bahan-bahannya adalah cabai merah, terus bawang putih, bawang merah, sama tomat. Itu dicuci bersih, terus dipotong-potong. Habis itu kemangi juga udah dipetikin, terasi juga udah. Apalagi ini cabai merah, bawang putih, bawang merah, dan tomat masukin ke dalam penggoreng, masukin ke dalam minyak panas. Jadi nanti digoreng dulu sambalnya. Namanya juga kan sambal goreng, ya gak? Gitu. Terus di sisi lain udah disiapkan. Ini apa nih Em? Enggak ada. Oh enggak ada, sorry. Di sisi lain kita udah goreng ikan teri. Yeay. Gitu. Gendong Valo. Yeay, gendong Valo ama mami. Gendong Valo ama mami. Mami yang masak, papi yang gendong Valo. Valonya rewel. Kenapa? Valo mau bobo atau masih lapar? Masih lapar, minum susu. Tuh, udah semuanya digoreng. Terus diulek, terus dicampur sama daun kemanginya. Bahasa Inggrisnya kemangi itu basil ya, basil. Ini habis kan nih semalam ini. Karena cobeknya kecil, jadi ya udah tumpah-tumpah aja. Gitu. Mantap ya. Ini tempenya kosong kan. Nah, tempenya juga lagi keren. Lumayan kan. Ya, soda, nasi, sawi kukus, sama sambal goreng kemangi, ikan teri sama tempe. Mantap. Yaudah, ayo kita makan dulu. Selamat malam. Have a nice sleep. See you, bye.